Nyang tapeugah. Kita nyang pikiran nyang peue peureulèe dayah nyoe, uroe nyoe beutôi mandum, bèk na lé dayah ya cek. Mandum. Tuan. Nyoe teuh takalon lawét nyoe ka. Peumeurintah geutanyoe memang brat aju-aju. Peue jeuet meunan? Hai nyoe ta-eu troh bak dana dayah ka inak koh. Peue urusan? Hana warah lé peumikiran nyan. Kiban hana warah? Takheun hana warah, hana lewat ureueng watèe cék keuseuhatan. Kon nyoe uroe nyoe lewat, tapi nyoe ta-eu kan. Memang ka hana warah lé, atau pih ka ibeukhoe. Kon kiban cara icok keubijakan uroe nyoe. Uroe nyoe seudangkan takalon dum dewan-dewan kan, le nyang hana seutuju deungon ikoh anggaran nyan. Pakon teuma troh-troh pikeran sampoe jak koh data anggaran dayah nyan. Peue hana anggaran-anggaran pat laén nyang jeuet ikoh? Nyoe anggaran laén pakon hana teuma. Nyan kadang tapeugah aju kan musyawarah hana. Keu hana musyawarah, kiban nyoe peujak aju. Kon na musyawarah, mungken ka sabe nyang jeuet musyawarah mantong. Jadi hana terkait dan lagèe tapeugah bagian MUI nyoe hana kadang. Kon jih meunoe na meudeh di pihak nyoe kan. Adak jeuet beuseumiké lom lé, nyoe peue kon ka nyang datang keuneuk peubuet nyan. Nyan harapan tanyoe kan. Sayang. Nyoe harapan tanyoe beutôi kan. Adak jeuet beugeucok keubijakan balek, beuseumiké balek, beumupakat balek lé kan. Bèk langsong geucok laju keuputusan lagèe meunoe keudroe geuh. Hai, kok le péng pat laén jeuet geukoh dum, tapeugah kan. Keupeue meucéh péng bak dayah keunoe nyang geukoh. Kan meunoe kan, ilôn nyang hireuen lôn, jiôh that meugeusé ka ngon posisi geutanyoe uroe nyoe Aceh. Kiban na peugah meugeusé barayeuk. Uroe nyoe geutanyoe syariat Islam na. Kan? Aneuk meudeh kan malahan nyang dayah-dayah nyoe lé nyang tapeukong untuk peumaju keue. Nyang keu nyan, nyang tapeugah. Peue nyang pikiran nyang peue peureulèe dayah nyoe uroe nyoe beututôp mandum, peue bèk na lé dayah ya cek. Meunyoe lôn peugah kadang kan nyoe lôn peugah. Ngon peue beuseumpah ngon ureueng nyan? Kan ngon Quran beuseumpah keuh. Ngon Quran kadang beuseumpah. Han nyoe lôn peugah, tapeugah nyoe kadang tapeugah ka memang nyan maksud kadang. Meunyoe kon nyan maksud, han mungken icok keubijakan lagèe meunoe. Memang ineuk panco teuh nyan tu. Ineuk panco geutanyoe Islam kan? Ha? Inoe asai ka meuceukat geukoh ka ateueh dayah keudeh aju. Sang-sang hana ata-ata laén. Cukôp jai péng laén jeuet ikoh tapeugah aju. Oleh ikoh lom péng dayah nyan dimanfaat lom, meuteuoh untuk covid dipakai untuk corona nyoe kan. Itu watèe bagi nyan ka teupat sasaran nyan. Bukan nyan teupat sasaran. Nyan meunyoe bagi. Kadang pih kon bagi, bagi sabe droe nyang mantong tu nyan. Ibagi culok lam kantong po nyoe beu ôk, kantong po jéh beu ôk, kantong po jéh beu ôk. Kiban cok keubijakan lagèe meunan. Dak jeuet kan meunyoe lôn peugah, meunyoe tajeuet peugah. Beuseumiké balek. Beukaji ulang lé. Ha, kaji ulang. Ék cocok nyang dipeujak hinoe di Aceh. Oleh nyan uroe nyoe nyang ka diisukan nyan, berarti untuk dikoh nyan. Geupantau lé lapangan, kiban ka inoe isu lapangan. Le nyang setuju, le nyang hana, na beuh ka geupike lé data meunan. Nyoe meunurot bak ta-eu bak HP tapeugah aju kan, cit le hana setuju bu. Hai teumasok dewan-dewan geutanyoe lah tapeugah aju kan. Ha, ke? Adak keupala dinas nyoe, dinas jéh tapeugah hana setuju cit. Pane setuju lagèe meunan. Kan lagèe keupala dinas, pane jeuet peugah haba keunan di bawah awaknyan. Nyoe nyang deuh-deuh takalon nyang netral, nyang lagèe DPR tapeugah. Kan hana setuju uroe nyoe untuk ikoh nyan. Ka jeulaih hana setuju. Cuma adak nyan dah hana setuju lagèe droe peugah nyan. Hana jeuet peugah haba. Makajih geukaji ulang lé geuh nyan ata nyan. Kan meunyoe harapan mungken kon geutanyoe tapeugah aju. Harapan ureueng Aceh tapeugah aju. Adak jeuet nyan beukaji balek. Ya. Ka meunan tapeugah aju. Bèk lagèe meunoe kacok keuputusan tapeugah aju. Nyoe lagèe ureueng tuha peugah. Seun-seun bacut. Nyang meukeusut karab asé. Nyang jipreh-preh ulama teungeut. Quran nyang tabeuet ineuk tuka keu. Nyoe barô ituka masalah péng dayah lagèe meunoe tapeugah aju. Barô ikoh kan? Kan ikoh bukan didik, rap 10 persen lam nyang hana salah lôn. Kan nyang laén hana deungoe ikoh. Kon le tapeugah aju péng laén jeuet cok tapeugah aju lagèe péng operasional inan. Kon jeuet ikoh rot nan jeuet cit le laén. Bahkan cit keunan keudeh pikiran ni. Kadang na deungoe, boh keupala nyoe keupala jéh, boh dewan nyoe dewan jéh, ata nyan ci peutrok, beugeukaji balek. Betul. Ha, kon nyan mantong tapeugah kan? Betul. Beugeuduek rundeng balek. Ha, adak jeuet bèk keujadian ata nyan. Adak jeuet masalah péng dayah nyoe bèk keujadian sampai meukoh lagèe meunoe. Ha, meunyoe bak lôn, nyan mantong harapan.